Sa headlines kan mga barata, Bureau of Fire Protection sa Camaligan, Camarines Sur, inirereklamo matapos subot na day makapagresponde sa kasulo. Si DRRMO kang Naga nakikisumaro sa pagmundo kang PDRRMO sa Bulacan. Kausa kan ikinagadan kang soltero sa Barangay Tarusanan, Camaligan, Camarines Sur padagos pang pinag-aaram. Kampanya kontra illegal na sugal, kabali na subot ang STL, tututukan kang Naga City Police Office. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Nagpaabot nin pagkamundo ang CDRRMO kan Naga sa nangyaring pagkakagadan kan 5 rescuers sa probinsya kan Bulacan huli sa bagyong Karding. Kasabay ang pagdeterminar kung ano ang mga lakdang para day ini mangyari sa mga rescuers sa syudad ding Naga. Aramot ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Huli tamate ni City Disaster Risk Reduction Management Office Head Erning Il Camil ang pagiging rescuer. Namumundo siya sa nangyaring 5 rescuer kang PDRRMO sa Bulacan na pinagbawianin buhay. Maski aksidente ang nangyari, may mga bagay pa masubot na pwedeng manudan sa panahon na igwaning kalamidad, urog na digdi sa syudad kang Naga, kabali na digdi ang pagpaplano nin Amay. Data, di ko tinatawadan ang kakayahan nila, talaga mga matibay ito. Kundi mo talaga ang aksidente na may iwasan. Ang sarot dyan, early planning. Planuhon mo bago pa man. Ito kaya banggi nangyari. Biglaan man si pagragasa at ang tubig. Pero sabi nga ni Kayan, kadakol kita mga plano dapat na ginigibo, mga contingency plans. Minsan talaga masakit nang masunod iyan dahil iyan isinurat mayo pang bagyo, mapang kalamidad. So maray si pakasurat. Pag yaw ka na dyan, iba na ang sitwasyon. So dapat i-recalibrate mo si kakayahan kan tao, kakayahan kan equipment, asin si environment na yaon sa ka. Digdi sa Naga, luway-luway naman suot na intindihan ka mga residentes ang mga dapat gibon sa panahon nin may kalamidad siring kang bagyo. Katuwang digdi ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Ganyan po luway-luway na edukar, particular po ang mga barangay. Ang barangay po, ikaw ang barangay DRRM plan, ikaw po ang barangay DRRM offices pansinda. Kaya po kang bago pa man, pero may pinapagirundom sa inda kung ano si mga dapat gibuhon. Kaya po, mas communicate sa inda, pinag-monitor sa inda. Ano si mga balita na pinapaluwas? Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa Camaligan, Camarines Sur, kinumpirmar ni Police Major Louie Ordones, Chief of Police kan Camaligan Municipal Police Station, na naka-alerto man ang sa iyang mga personahe asin nakikipag-koordinar sa Disaster Risk Reduction and Management Office kan Camaligan kung igwanin raot ting panahon kasabay kan pagpapasiguro kan sa idang mga search and rescue equipment. Apwera pa ini kan mga drill na sa indang pinagkukondusir. Sa arog po kanya, halimbawa may mga paabuto na kalapidad, arog kang bagyo, nakikikoordinate po kita sa kadres mo. So nagkakaugo kita ng meeting in preparation sa mga arog ng mga kalamidad. And pinapasiguro ta na available ang mga search and rescue equipment. And nagkakandak man kita ng drill. And ina-alerta po ang satuyang personnel. So nakaantabay po dyan ang sakuyang mga personnel in preparation po sa mga kalamidad. Padagos pa sa mga bareta, pagpapadagos kan paggaba kan overpass sa tungod kan Camarines Sur National High School, pinag-aandam kan Police Station No. 3. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Andam na ang PNP Station No. 3 Naga City Police Office sa nakatalaan giraray na road blocking sa may Colgante Bridge, asin na Naga City Central School 1 para sa pagpapadagos kan paggaba kan overpass sa may Camarines Sur National High School. Sigon kay Police Major Miguel Noel III, permiman subot na nakikipag-koordinar sa senda anda lokal na gobyerno kan syudad, asin na DPWH pag may mga siring na aktibidad, asin igwamani na proposalan kapitan kan barangay kuno rin giraray ang road blocking sa lugar sa pagpapadagos kan demolition kan nasabing overpass. Sa mga susunod na araw sa kanila to gigibain itong mga hagdanan sa gilid. And as of now is nagko-coordinate naman na po sila sa PNP at saka sa ating LGU, especially itong Barangay Peña Francia, regarding dito sa
route security o yung rerouting natin ng traffic management. So, hindi pa final, pero ang proposal po ni Barangay Kapitan is magkakaroon ng road blocking itong again, Colgante and itong Naga Central Road, which is mag-iikot talaga itong mga motorista natin. Pero itong mga eskwelahan po, for example, itong Kamhay National High School is diretso pa rin po yung klase nila. Hindi lang po talaga sila pwedeng tumawid dun sa demolition. Sa ngunya, dahil man nakaapektar sa mga estudyante, asiniba pa nga mga nag-aaragi ang paggaba ka nasabing overpass na nagkrearmanin positibo asin negatibong komento sa social media. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ang Peña Francia Fiesta sa Ciudad de Naga ang nahihiling ni Mr. Mario C. Villanueva, President ng Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, sa nagparikas kan pagbabalik ang negosyo sa Ciudad de Naga. Kasabay kaini ang pagpapasalamat sa lokal na gobyerno kang Naga na naidagos ang mga aktibidad kang nakalihis na Peña Francia Fiesta. Ginibo ni MNCCI President Mr. Mario C. Villanueva ang pahayag sa ginibong press conference para sa 18th Bicol Business Month na gigibuhon sa maabot na bulan kang Oktubre. I think that the main driver po ng Naga is the Peña Francia Festival. Kaya maugmahon po ang mga negosyante na the city really push through with the face-to-face activity ng Peña Francia and with the 500,000 up to more than 600,000 that attended the Translasyon and Fluvial Parade natin, makita natin na babalik na ang turismo sa Naga. Marami pang, I'm sure na marami pang hindi na record doon sa dumating. Sapagkat ang isang bilangan ko dyan, yung mga hotel ngayong September, talagang fully booked. Pati po yung mga classroom namin sa Naga, sa NCF, may mga kaibigan po kami na nagtiis na lang na sa classroom na lang namin na tumuloy dahil talagang walang matuluyan na hotel. So, indicator po yan. Sa pagbabalik kang Newsbreak, BFP Kamaligan inireklamo matapos na dae makaresponde sa kasulo. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNM TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peña Francia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center,
SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowely Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowely, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers and beyond. Ina, Kankabikolan, GNN TV48 Naga 2022, Peña Francia, Special Coverage. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Padagos pa sa mga bareta, Bureau of Fire Protection sa Camaligan, Camarines Sur inireklamo matapos nagdae makaresponde sa kasulo sa Barangay San Marcos kanasabing Banwaan. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Tinumtum ning kalayo ang laukang tindahan ni Mrs. Salvacion Fernandez sa Barangay San Marcos, Camaligan, Camarines Sur kasubagong pasado alauna nin amay na pagkaaga. Kung mayo ang kisame sing konkretong palibot kay ni asimarka sa pagtarabangan ka mga residentes, posibleng naglakop ang kalayo asin nadamay ang sayang mga kataid na harong. Aper kang pagkasulo kang laog kang tindahan ni Nanay Salvacion, mas naghihinanakit ini hulit na isubot nagresponde ang mga membros kang Bureau of Fire Protection sa Saindang Banwaan. Nagpuon siguro yan alaunat kasi alauna 15 nagbaba ako may kalayo na eh. Tapos po, Dagos, pagbaba ko, so aki ko naglaog na. Sabi ko, magduman sa fire. Igwaman ni nag-volunteer. Dahil ko nga ni kabisto. Pero kabisto ka na aki ko, mayo da ning fire. Pag ko yan, nagbalik naman ang aki ko, mayo manggiraray. Di ang ginibo, nagtarabang-tabang na ang tao para ano itong kalayo, mabubo na ng tubig. O, dingon yan. duman na napundo si kalayo. Medyo haloy-haloy pata ko yan. O, duman na napundungan ni so kalayo. Nagbalik na naman ang aki ko. Pantulong beses na. 2 beses. Pero kayo itong nainot. Oo. Pantulo. Mayo manggiraray. Pag kuyam, pag alas 5:30, nagdumana naman ang aki ko, mayo manggiraray. Pasado alas 8 kan abutan mi ang grupo kang Bureau of Fire Protection Camaligan na nag-iimbestigar sa lugar kang kasulo. Asin pinagkakaulay si Mrs. Salvacion Fernandez. Inako man kang pamayo kang Bureau of Fire sa Camaligan, Camarines Sur na posibleng day subot na dangog kan mga duty na bumbero ang apod sa Sainda. Nagpablatter man si Nanay Salvacion sa PNP Camaligan, huli ka na sabing sitwasyon. Alagad kung tatawan subot siya nin ayuda kang Bureau of Fire Protection Camaligan,
mas marhay. Ay, siguro tanag dyan ako nagpa-blatter na ako. Kasi dahil man tama yan, bakong iyo. So, kung dahil na pagtarabang-tabang, pwede magdakula. Ay, iyo, kung dahil pagtarabang-tabangan. Kunyan, iyan nga nagigibuhong ko to. Pwede ko sindang kasuhan ko. Kung pwede hindi ako matabangan, kung paano ako maka-recover, okay lang. May mga pamilya pare-pareho. Bakong iyo. Ako sarap manabalo, mayo man akong hanap buhay. Mayo man nakulugan sa nasabing kasulo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. May antras tanto, mayo pang reaksyon ang Bureau of Fire Protection sa probinsya ng Camarines Sur mapadapit sa reklamo ni Mrs. Salvacion Fernandez kontra sa BFP Kamaligan matapos na daiini nakaresponde sa nangyaring kasulo sa saiyang tindahan. Sa satuyang police report, kampanya kontra illegal na sugal kabali na ang STL higot subuot na pinag-e-implementar kang Naga City Police Office. Aramon ta ang kumpletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Mas papahiguton ngunyan ang kampanya kan mga otoridad kontra sa illegal na sugal sa syudad ni Naga, lalo na ang mga embalto sa pagpapataya kan na STL sa syudad. Sigon kay Police Colonel Nelson Pacalso, sakop kan pulis ang pagmonitor sa mga illegal na sugal sa Naga asin pagdakop sa mga embalto digdi. Kan mga nakaaging simana, may mga nagkadarako paan na mga pulis sa Concepcion Grande asin na sabang na embalto sa pagpapataya sa STL. On the part of the PNP ay gagawin lang natin yung mga violations na yan na hanggat maaari ay tuloy-tuloy pa rin ang sa operations natin dito sa PNP, sa illegal gambling. Not particularly sa lahat, walang specific pero lahat na ng activities natin. As far as sa ating sponsor, tuloy-tuloy po ang ating mga operations regarding dito sa 1602 na. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, halat ngunyan kan opisina ni Police Major Louie Ordones, Chief of Police kan Kamaligan PNP, ang resulta kan autopsy sa bangkay kan 17 anyos na soltero na nako ang mayo na ni buhay kan suudma sa Barangay Tarusanan, Kamaligan, Camarines Sur, harani sa indang residensya. Susog ki Police Major Ordones, pati ang huring kaibahan kaini ang hahagada ninda nin pahayag para sa pagpapadagos kang sa indang investigasyon. Sa ngunyan po kaya, pigpa autopsy pa so caliber dyan sa may police provincial office Kamsur crime lab. So yan naman so pigahalata pa so resulta ka itong findings kang doktor duman kailang hanggang sa ngunyan po mayo pang nailuluwas na resulta. Pero sa kuya pong investigador, padagos manggiraray na nagkakanducting investigation duman sa lugar. Tangani pong makapakita ng dagdag impormasyon patungkol digdi sa nako ang gadan. Sa iba pang bareta, pinanginutan ni Police Brigadier General Rudolph Dimas, PNP Regional Director, ang oath-taking as in donning of ranks para sa bagong 4 na opisyal kan PNP Bicol na may bagong ranggong Police Lieutenant Colonel. Susog ki Police Lieutenant Colonel Malo Kalubakib, nakapagtaram kan PNP Bicol. Maski naglangkaw ang ranggo kan nasambitan ng mga opisyal, dahil man subot apektado ang senang presenteng pinagkakaputan na posisyon. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunyan aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.